Dia promé di òktober nos ta hasiendo un fundraising event pa famia Bedoya, manera ku Aruba sa kaba siman pasá nan a pèrdè nan kas den un kandela hopi hopi grandi i nan a pèrdè praktikamente tur tur kos. Ta un pareha di 84 i 85 aña. Bo por imaginá bo ku nan a keda ku nan paña ku nan tabatin bistí. Anto dus den e kaso aki nos di GLW Foundation, manera semper nos a bin ta hasi kaba den pasado, ta bai yuda tambe e famia aki i nos ta invitá bo dia promé di òktober for di 10 or di mainta pa 4 or na sentro di bario Tanki Leendert, unda ku nos ta bai tin un benta di for di trempan kaba pastechi, kroket, bo mester bo pan ku hamburger, pan ku hotdog, pan ku kroket, mèrdia bo diferente sòpinan, nos ta bai tin ros kon pollo, nos ta bai tin cake box, snack box, ta bai tin un box available einan ku bo por tira bo donashon si bo ke hasi cash. Nos tin mucha di mistin riba kaya ku tambe ta bai kolektá, dus dje forma ei nos ta bai duna nos aporte tambe na famia Bedoya. Hendenan por tin otro manera los di e entrega di fondo? Tin otro otro manera ku nan por yuda? Sigur, e famia aki manera m'a bisa kaba pèrdè tur tur kos, ke men si bo tin por ta artefakto ku bo no ta usa mas, bo kier entregá esaki òf bo ta bisa bo sa mi kier hasi un donashon monetario, bo ta yama mi na 561 6151 i nos ta na bo tur e informashon. Nan ta buskando loke ta pampers, nan ta buskando e manera ta diabétiko. Dus nan ta buskando tambe loke ta paña, loke ta produkto, ke men loke ku bo tin, ku bo ta bisa bo sa mi por duna esaki na un otro, nos ta mas ku willing pa tum'é i entreg'é na e famia aki tambe.